Amit mboto lang duch ameta winya idiku meni na tinen. Anangeye kaje ke nyime Andrea Alopilau. Ako bilau. Anu mutu hiwi wadon karalaj. Da do ram. Andi jamu kenne. Ameka wijo mogo. Tia ko bo we hana hakre luoro amina keru ngeju ni NRM party loro is a disaster to lao pien tinje muke na me an kaneno ginto tima porere timoro tia olo di ligra sitikano tia ko ni gero da hata alla dum jamenya menya tia ko ni kelo ambulance adek kaje ke ICU ambulance a gel kikere le referral kanu ta winja ko ni upgrading health centers obero ti health center ngwen ka ti health centers o kan ni upgrading munu du shuti kera mai ne ti yu ta community jo moro ti abe ti poko gweno ame gweno ta ko pire petek di jo moro ti abe o ti poko kwere ame kwere ko nyere pe ta ko jo moro ti abe o ti poko kal bon mona me nyobo ko edo amin yakubini policy kede ideology a UPC kede NRM pebino rwate UPC kieme konyo ochan kede believing egere economy kuno ochan enaye agero aka NRM kede ideology kede policy ameko ni miro gwagwane jo loin so me data la yini gero no yini gero la aka tako kape makubugo all these services are yini kwano dishu ba ko cha art institute gide ko bitikelo cancer institute gi bitikelo ko cha blood bank gi tikelo it's not for the poor kainen slogan na UPC ukede me ko ni achana ko kede loere ameka ngato to mo be UPC ti ami yo kweri po be ro peho kanga to mo go UPC ta mi yo gweno po bero peho kanga to mo UPC ta ya ke lo gino mo bo project ami nyumon ba ja me nyo ko ka lo po bero peho atu ana mi to ko ni peho ti ka ni want to take different ideology ka take different policies so na ko ni ka ka bero we bero la aro uno mo ame pero ko nyo wan laun te nyak nyige Kono ti komuni iti ula aru kirango mela ko chihi pale ame konyo achan inu earning a living impe ngeyo ni ngata me jo mi okwere no lo ko mere te mi ye chin de wil na to ata gero na hot ko mere lo ku no ya kai kwere wi jo kan lo te wi lo ko jata ko pa jo ko ni Africa ni agriculture is the backbone of Africa ni jo kan lo wi gi ti wi lo eta mri ko biu kan ala ko buni pagi met don alo tu chui ko bi kompu kan me pur pe ye don lo pe kan ame kan ngarte am yo kwere ngarte apoko gweno ngarte apoko pono nuro kate mo gina bebe kene pe hotie kan ni policies ka te ke chik ame NRM te tikere pe february o chan february ka online so eno chani ame yindi ko bo pegini lo en pegini ana metuni am kai wor eni da hatala meti rawe ke inu ni private pharmacies to pogo ko dushu ame ka me pedo itike ginechi you cannot afford the services ame nutingo kunasha tijumu kana me wa ko bini akari lo ngato lo akara tera mo lo yo pelo ti du ngiti mere bara chele yo bo purio akai no atela lo purio nyo pe purio akai na hana lo ka o kerab da BDMP bai chani yo puda pure akai na hana mar lo ka o chiwe chana be ro MP kiri da hata aldu agere akai di bediano yere chani unyo po yere chani unyo kerani chani akoma aname do ne ba am guna pe ni tini chukul pura medbe tie pura gere suno mi ko bini government tika take structure gi meti mujame gi badina chal ba tela botichino convincing government men la ko chik ame konyo ko rata der bat kay ne ni chani jama me de ko pan du show gero da hata
quando come upgrading health centers jemu kenne au jemu dishu ana ko bini meme jemu wota be dishu miro chiente chukule joti government ya ger ba miro chiente but kai chana alo he chani en kwera joti apokuni iko bipe miro pok buena moti ami iko bipe miro pu omi enomi akoni out of the financial budget ame Uganda enrolling akare uma chanywara nen financial year okay ni agriculture government failing me recognizing agriculture ko itamia na mata lokia chala balana mati ke reume UPC komanie kanen agricultural sector tutor ko now your northern region to be result a cash crop no ginora me uterum internationally into the world market taminu ya yo sunu ko bune gen wa du sumiro ko kwanye to me yunu bang UPC because UPC ti ka chikre believe ka chikre policy they believe the one wrong gero economy wa community based ikomo tedera mobiru chan but kanen Mohammed atimere Uganda come to be surprised and akobi ngati akobu jame nungu timeti jang to biru chende ni biru chena ana mate loki ana chala balata der revenue na ani na mate loki ninu nina marcha ai ninu nina chaunde ka kurti ye ninu nina chaunde ka modek ti ye ninu kaya award return a europe most revenue na so nguru ni ana meto kopini gina me wunir ko ti wunu ko cha ko kom tingu gina me ko yunu wanjo amete ko mbay chani na malalo he chani ninyo pekadi ame wanna mawte ame yo akwerni utunwo nyuru pekadi ame wan tunwo kame apuru chim bay chani so ya chani ja ko do kay ya chela de ada wel modek later tutumia biro tamia yo aka chet sunflower na ni no chet soy na ni roti ka kecha buna wele tutangwenda minu ya yo sunu akubni ilira city ata kububa chupu wa chofa wurmi wunu UPC kui wurmi wuna moy beti kui ka keno ya donyi ballot paper mechunge bo president wurmi akena kui because UPC tika take policy ki the ideology ame NRM peron compare te competing sunu akubni wurmi wunu ngo amoy beti kui do hakubo do hada no ay ko be lawi yulu Andrea alopilao enada kobuni urtim ngo omia moti beti kui an pura mede do borru uti lokulu lokapol uti nyaku e platform me ana ya uni ka penyor tie unyoginoro kenetie unyako mara nyimi ni ha nyimi ni ya ke kaname ana koba me peti abe akubindu woroko kumbi inbox kunasha e wori commenting ole weta kobundi ka 226 oramo umi una moy beti kui ka 226 oramo worumi unu Jim James Michael akeno borre kui opoyo unu Amongi has done nothing for 25 years and I think no difference of Amongi with NRM that have taken 40 years. Lango, wake up and see the value of a passion. So I'm to copy it work long do it. I'm a tiwinya unu. The kacha ko killing a june. Komiru nge wani gamente ko obedo ngo. Aka tela obedo ngo. Aka party obedo ngo. But atela ametia telo gamente no yai party maro. Eta tela lo chere gig etu gamente pe gig nyoni gamente petor. So ngurni ngo amami tukemo kobiu. Ka gamente dom petor bara tela menuta telo gamente tela meretor eto ena tela nasha no yai party maro aka party ameno yai nasha nutika tikre chik kedneno gi kedngo again mirumi yo as a service board atedero nyobora nywali melo moro no so mirumi ngi ni gamente wa me Uganda put picha ni ana loki dungentero mo hapira ngwen patia mete tello obedo NRM aka NRM nua tera me tia tello obeda dung lobo aka pagi apire tek ametia tello gamente ni
kuno NRM dangane ya telo paga de ki dishu na machiel obedo line me executive committee amena moy betiti ye jina chingu chiero ti ye jo kene cha dang ti ye kuno ngata telo gi obeda dung lobo ke vice sere e jo kene cha debut the legislatures unyoni members me parliament jo me wori of parliament mo ho chi bi lor kene obinu gin nyamu te loko doko chi team approving the budget kunugi na gin timoni dishu timu pe Uganda lor pe as individual debut na ma debut the judicial line yoni judiciary line kana me chief justice beri ye ami miro ngala te miro betie is also appointed by the president. But anami to kubini executive ke the parliament ke judicial line joina deki dushu is aided by the ruling party. Amotela meti institutions adeki dushu mbotela amenuti the ruling party NRM. Ami NRM ke na kubike ni party cha cheli ke ideology gi ke the policy gi ke the principles gi ke the check gi ke the ngoa gi tikere ke neno gi amegina mi yo pionwale mere NRM dan ke neno gi en mi ka nen ta ko gini vision 2040 nu neno gi da en no tunu mi ko bini ngata meti bala moyni yene aminu be position aminu ti be minister kunu be ko bonia moy beti o char UPC te chem ke NRM bar wor kunu ke riho mere ke kuiri mere ke kiti mere pionwale mere pi jo mere ita mi ngata me peta ti yugino nu be minister of lands and urban development ngatora me peta me pengiyo ngo ame tiati ya me periek rombero minister of Kampala metropolitan ngata me periek ame peti ugi nor yodogo minister of gender and labor for 15 years obedo ministers ame Uganda keep on appointing me representing unywale me Uganda nubo ngata me momriek Chinteni in Megro project ame montien nunguni $217 million ame World Bank you omiu ame ntu wa mutekelo ni en pinywa onywale me Uganda loro ni poti uginoro moni kin panyu kan chini mo we pedi nungunu women empowerment pedi nungunu group project ilaw kan peti here use livelihood bully pedi nungunu chini ilaw kan Joati disability joati kerumual pedi nungunu chene laukan jo amoboro dong chene message te binuni pedi nungunu monu jamme du jamme mo beto timu but a line me duty mera chalba minister of gender and labor but mandu tin ngato timu me mere department ere nae te yado alako dum campaign te yado alako penko hagina yina timi ministry ni akai bedi Irosho data alu ti ukiro potinti no Irosho peda timu kai data alu dunga ken peda ngitimi air centers ameti ilaw ke ken region so ken ti da timu kita me amoida o timu kede bro project Uganda lor eto ngwami to ko biune pe o don ni tele ne parti kede government but tele ni an puda ko bumni ka 226 roma makena mo hotamere o gwete una kena kui bien policy ke principles a UPC ti ha UPC keru the common people na machiel me build the economy eno mi o kai rehinen UPC ti ke cooperatives UPC ri kai bin borba kan rehin mo start factory tie UPC ti o kelo tien ga tie nyoni ngwa mo mi wa ti chana law be do tien ga me po do go borba kan for over this 40 years Yutien gari yen ita mekari ka megar tie me line into worna Dar es Salaam worna Mombasa ita mni regini balo cheo ni me ya wona Kampala kuja wa mujami wela tai gar ti shipa dan road transport wa hakir ngechi gar ti shipa dan air transport wa hakir ngechi yutien gari ka tie reg aberu easy for us me wani wonna ha e port me Mombasa Dar es Salaam me jame kuna no ya from Europe te bine Europe China ge India ge chia de bine landing Mombasa Dar es Salaam do kwanyo ka kanu e gas train na hakan pour ke ne kanu rigwana kwanyo cooperative tieto moy wan chuka be kwanya je wadu na Mombasa Dar es Salaam rugo na highway market Europe ban ngomi yotien ga po dogo e chan ilo guni miro dugu yotien new kel dege le dega bitimo e
ya lai no ka ke leg de tichera beda pe la wa ko bi dega bi por kana bi tim ngo dega tuara ya wot ko barana metu ko mane do we pa loka pola do bor wa wani lera city kan wani la kan o ya bunu wangwa mandu mu chate wa ya mo buli wa lepi buki pira ngwen karik iya teni ruka mitni ko wa wan rigi te ko wa wan ri hobedo pur wan ri hotu kide dog de pira boru ya bira me dog do ruwe na e chan da bindo muki pira ngwen o bi ti wani chan o tin wa peta kwa no tina jo kene ti akwa e chan ta lokiene ko rinwa ti tuma pira ngwen di ma ya god chilling mia big mia bishia e chan ta lokie wel mo de ti malo sayeta god ka ya chela ngwen na chela de barana mi ko boni luorna tie lao winyun chinte pe chingwa aka kwan beru tie no lim tie no lonyo tie bat kana ma chanti ye kwan beru pe kana chanti ye nyanga nok beru tie luorna tie ni muka para ma bina nyim muka para bicha ma bina nyim wan lao ka po yabo no wangwa ondok wan pi ondok roka me onyire pe du ngalo alo pen kame nyio wan lao na do nyek du ngalo umiro dika gino kenda time lao ka pe hando ati ye gino no pe miro timere mai jani liko konya kenda bo chatu yam UPC unyomero ko ka chikire NRM he chani UPC ya tamini nyuti wilo ba loro negedi ke gufu ke capacity amedi nguti unami amedi nguti jo Eastern amedi nguti jo Western gufu ki kire kiru ke ngwa ge rontim inda chani be pomi UPC kui iberu kidana bedingo haka ina Allah me yindi ko boni ni mituni Allah me ne amero binu ka jo ame oti amedoni UPC amedoni tell yo Ghana level me president ndiko iperu miro me UPC kui so mwa ko ya bunu wangwa wando neno chano romo luona tieni kwan poto kwan chanti borwa eto ya yom mata neno te kwaro tudo wona chiel mana chwalo ngej mana chwalo ko bodjo ducha mete te kwaro wito ducha mete winya mete nena unu gora mo binu beru tie te kwaro amina hatin me mo hapiero bij penyo ngo te kwaro beru dan me mo hapiero bij penyo gina okena me kwaro ko kom lao obinu kero lao pe una te unu lao parliamentary group anatia kobobati achupu wachupa ka 2026 otunu amo yero otela I constituencies duja popad abo pa ni bo UPC abo pa ni be DP abo pa ni bo FDC unoti unu kara chiel wa okelu na loha ilao kaka be DP wa miro be mo unu kirango amoro okelu lonyo ka che kire ching lao yorango amoro dugo to kelu wan ka che kire kwan e ching lao pen ka kuno gendo do wa doka lao wi wa wilo ko do ko pe aduogo pen kanu adu mir do ko bai chane apo